Quédate, yo. No por lo bueno, sino por lo drogadicto. ¿Qué le vamos a hacer? ¿Qué le vamos a hacer? Si la vida es así, le posté todo a tus versos y has quitado a los. La vida entera, gran ramera. Ah, qué poco piedras, ¿eh? Sí, wow, durísimo, man. ¿Ah? Man, yo creo que estos sí se pueden comer, ¿ah? Hey. Mas é mais que não se bajam, mãe. É que sabe aquela hora, mãe, que como há tantas hojas, mãe, uno não pode ver bem. Eu também. É que você é elite. Chanha. Ui.